nad ktorou sme posledný raz vysielali trochu dráhu pred 7 rokmi. 25. júla 1982 tu Jiří Štanco suverene vyhral kontinentálne finále a spolu s Emilom Sovom postúpil do finále svetového. Od roku 1986, teda dnes už po štvrtý raz, štartuje celkové 9 dvojíc na tomto svetovom finále a v každej jazde uvidíme 6 plochodrážnikov. Najväčším prekvapením je neúčasť Američanov, ktorí od roku 1985 pravidelne získavali medaily. Lenže dvojica King Miller nedokázala nahradiť Jermolenka s Morenom a 10. júla v semifinále v Ljubljani skončili Američania až 5. a nepostupovali. Postupovali až 4 dvojice a medzi nimi aj Československo. Asi druhým najväčším prekvapením je naša zostava. Rozpadla sa dvojica Matoušek-Vandírek, ktorá v Ljubljani postup vybojovala. Petr Vandírek si v semifinále na dlhej plochej dráhe v Mildorfe v NSR zlomil nohu v členku a už bol. Prakticky toľko bodov mal, že postúpil, čo je veľká škoda, veď nemôže štartovať ani na kontinentálnom finále jednotlivcov, ktoré bude na budúci týždeň v maďarskom Debrecene. O Matouškovi nám vedúci výpravy Milan Špinka povedal: Roman išiel minulý týždeň anglickú ligu v Coventry, kde pršalo a prechladol. V stredu prišiel na stredisko vrcholového športu s tým, že má teplotu 30 stupňov, nemôže. Dnes nás teda budú reprezentovať Zdeněk Tesaš zo strediska vrcholového športu Pardubice a Bohumil Brhel z Rudej Hviezdy Praha. Sú to mladí nádejní jazdci, ktorí ešte nikdy vo svetovom finále neštartovali a verme, že túto šancu využijú. Na majstrovstvách sveta družstiev v Diedenbergene získal najviac bodov práve Brhel 9, Tesaš 5, tým Matoušek a Kasper len po 3 bodoch. Samozrejme favoritmi sú Dáni, veď Gundersen s Nielsenom od 85. roku nedali nikomu šancu a získali majstrov tituly. Koho dnes na štarte uvidíme? Za Anglicko budú štartovať Kelvin Tatum a Paul Thorpe, Nemecká spolková republika Karl Mayer a Gerd Riss, Maďarsko Antol Kočo a Zoltán Adorian, Dánsko Erik Gundersen, Hans Nielsen, Poľsko Roman Jankovský, Piotr Švist, Československo som vám už hovoril, Fínsko Kai Niemi a Oli Tirvanen, Taliansko Armando Dal Chiele, ktorý nastúpil miesto Kastaňu, ktorý si zlomil nohu, a Valentino Furlaneto, a Švédsko Jimmy Nielsen a Per Jonsson, ktorý štartuje na našej ňave. Stewardom FIMu je pán Richard Bracher z Veľkej Británie a rozvodcom na plochej dráhe Gianni Rubinato z Talianska. Toľko základné informácie. A teď už můžeme spolu se 40 000 diváky zde na stadionu v Lešně sledovat jezdce, kteří budou účastníky první jízdy. Budou to anglický pár Kelvin Tatum, Paul Thorpe, startovní čísla 1 a 2, západoněmecká dvojice Karl Mayer, Gerd Riss, startovní čísla 3 a 4, maďarská dvojice Antal Kočo, Zoltán Adorian, startovní čísla 5 a 6. Jestli zatím krouží po prostoru před startem, zkouší, jak se bude chovat, řekl bych, dráha, protože pořadatelé výdatně skrápěli tuto dráhu, takže je doslova promáčená, spíš těžší. Jeden z maďarských jezdců se vrátil zpět až k bráně do parkoviště závodních strojů, to je v ústí zatáčky před cílem, ještě dotáhnout spojku. No, doufejme, že nebude dlouho trvat a celá šestice bude v prostoru startu a cíle. Tady vidíte, jeden z jezdců požadoval, aby mu ukázali, kde je zelené světlo, které se rozsvěcuje těsně předtím, než se zvedne páska nahoru. No a je to světové finále, to znamená, musíme počítat s tím, že mezi jezdci bude panovat nervozita. Vidíte také, že v prostoru startu cíle chviličku 2, chviličku 3, chviličku nikdo. Jeden z maďarských jezdců musel opět měnit svůj stroj, takže v podstatě v prostoru startu a cíle máme jen 4 jezdce, teď už se blíží zbývající 2, doufejme, že bude všechno v pořádku. Tedy první jízda, Angličané, reprezentanti Německé spolkové republiky a Maďaři.
Připomínám ještě jednou bodování 5, 4, 3, 2, 1 a 0. Body se sečítají, jezdci ve tvořící dvojici si mohou měnit své místo na startu. Poslední sekundy před startem. Odstartováno. A kdo došel jako první? S jedničkou Kelvin Tatum. Zaujal výbornou pozici na protější rovince a na druhém místě je Antal Kočo z Maďarska. Tak to je překvapení. A kde je mladíčky Paul Thorpe? Paul Thorpe je až poslední. No tak takhle si asi Angličané svůj vstup do první jízdy nepředstavovali. Paul Thorpe se odstl na poslední chvíli v anglickém výběru. Je to mladý jezdec, ale jak se zdá, bude mít problémy. Angličané ani netrénovali. Situace se nemění, příliš se nepředjíždí. V čele Kelvin Tatum, na druhém místě Antal Kočo a na třetím místě je Karl Mayer z Německé spolkové republiky. To už je nájezd do posledního kola. Jezdci jsou v poslední zatáčce a zdá se, že to bude bez předjíždění. Tam měl drobný problém Tatum, první, na druhém místě Kočo, třetí Mayer, na místě čtvrtém Zoltán Adorian, pak Gerd Riss a poslední byl Paul Thorpe. Tady vidíte opakovaný start ze záznamu a razantně odjel od startu Kelvin Tatum, který měl tu nejvýhodnější pozici na vnitřním oválu. Takže si můžeme psát, že Kelvin Tatum měl 5 bodů, zatímco jeho partner Paul Thorpe nic, to je celkem 5 bodů pro Anglii. Karl Mayer byl na místě třetí, to znamená měl 3 body. Německá spolková republika má celkem 4 body. A nejlépe z toho vlastně vyšla maďarská dvojice, protože 4 plus 2 body dávají dohromady 6 bodů. Lepší alebo horší úvod, ťažko povedať, to uvidíme po tejto druhej jazde, si československí reprezentanti vyžrebovať ani nemohli. Nastupujú totiž proti domácim Poliakom a obhajcom majstrovského titulu reprezentantom Dánska. Vprava by mali stáť, pokiaľ si miesta nevymenia, s červenou prikryvkou hlavy Erik Gundersen. S bielou Roman Jankovský, Gundersen s motocyklom KM, Jankovský Goden. Vedľa Jankovského Zdeněk Tesař na jave, po jeho pravej ruke dvojnásobný majster sveta, jednotlivcov a niekoľkonásobný majster sveta v dvojiciach a v družstvách Hans Nielsen na Godene. Vedľa neho Piotr Švist, reprezentant Poľska, motocykl rovnako Goden a celkom vpravo pri mantineli bude stáť Bohumil Prhel na jave. Tu na to vidíte napísané štartovú listinu. Z prvých 2 jazd príliš dlho to trvá, kým pretekári prídu na štartovú čiaru pred štartovacie zariadenie. No darmo je to svetové finále, veľká nervozita a nervózni sú aj Dáni, napriek tomu, že sú jasnými favoritmi. No ako sa pozerám, tak tú možnosť výmeny dráh využili reprezentanti Dánska, pretože s modrou pokrývkou hlavy Hans Nielsen sa postavil celkom doprava, teda na vnútornú časť a až štvrtý zľava stojí s červenou pokrývkou hlavy v bielom oblečení Erik Gundersen. Zrejme sa kamarátsky dohodli, lepší štart zrejme má z vnútornej strany dráhy Nielsen. Uvidíme, ako dopadne štart, ako sa s prvým štartom vysporiadajú československí reprezentanti. Nielsen alebo Gundersen, je tam prvý Nielsen a za ním Gundersen, ale na tretej pozícii je Tesař. Tesař je tretí. Za ním je Jankovský
Na ďalšej pozícii so štartovým číslom 12 ďalší náš reprezentant Prhel, teda na predposlednej pozícii, to je jeden jediný bod. A pozrite sa, ako jazdia Dáni. Gundersen spoločne s Nielsenom, jeden spredu, druhý tesne za ním, prakticky vytvárajú takú zlonu, takú bariéru, aby nikto pred nich nemohol prísť. A práve v tomto prípade československý reprezentant Zdeněk Tesaš, ktorý ide vynikajúco na tretej pozícii za týmito niekoľkonásobnými majstrami sveta. Takto sa jazdia dvojice, ako to ukazujú reprezentanti Dánska. Prakticky, a na štvrtej pozícii už je Brhel, vynikajúco. Brhel je štvrtý, tretí Tesaš. Takto sa majú jazdiť dvojice, pretože prakticky už ten súboj na ďalších miestach je len súbojom jednotlivcov. Takže ako to dopadne? Na prvej pozícii Nielsen, druhý Gundersen, tretí Tesaš, štvrtý Brhel. To je vynikajúci vstup dvojice československých reprezentantov do tohto svetového finále a počujete pískot divákov, pretože na posledných miestach skončili reprezentanti Poľska. Takže Dánsko s plným bodovým ziskom 5+4, to znamená 9 bodov. Pozeráme sa ešte raz na štart, všimnite si celkom vpravo s modrou pokrývkou hlavy Nielsena. Ten spoločne s Gundersenom pôjde na čelo, ale tretí sprava je Tesaš, vedľa neho po pravej rýchlo Gundersen, tí sú jasní. Pozrite sa, ako sa dostal medzi nich Tesaš. Dokázal sa medzi nich vkliniť, ale predsa len musel trochu ubrať, pretože boli obaja Dáni rýchlejší a zostal na tej tretej, ale vynikajúcej pozícii. Takže naši mladíci v tej prvej jazde skončili vynikajúcim spôsobom. Dáni získali 9 bodov, Československo 5 bodov. To sme ani, hádam, tak to môžem povedať, vlastne nedúfali. A Poliaci, domáci reprezentanti, získali len jeden jediný bod. Připravují se jezdci na start. Třetí jízdy zde uvidíme finský pár Kainiemi Olli Tirvainen, italskou dvojici Armando Dal Chiele Valentino Furlaretto a švédský pár Jimmy Nielsen Per Jonsson. Bude nás zajímat, zda Per Jonsson skutečně bude startovat na posledním modelu Javy označeném jako 898. Včera tento stroj na tréninku velice pečlivě zkoušel a zdálo se, že byl s výsledkem spokojen. Také Poláci, když tento stroj viděli, projevili zájem o dodání nejméně 20 kusů, protože jejich, bych řekl, strojový park není příliš dobrý. No ale zatím ty dodávky z Divíšova nejsou možné, protože těch strojů je vyrobeno skutečně jen několik. Takže snad se už podařilo startmaršálovi uklidnit tu 6 000 jezdců, odstartováno a kdo do čela? C17 Go. Jimmy Nielsen, pod něj se tlačí Armando Dal Chiele, který bojuje o druhé a třetí místo s Kainiemim. Kainiemi je zatím druhý, teď se dostal na třetí místo Per Jonsson a Armando Dal Chiele je čtvrtý, Valentino Furlaretto až na místě poslední, protože pátý je Olli Tirvainen. Průjezd do dalšího kola, Per Jonsson útočí vnějším obloukem, snaží se dostat na druhé místo před startovní číslo 13 Kainiemi, ho teď zaútočil vnitřkem a zdá se, že bude rychlejší ve výjezdu. Ano, už se dostal na druhé místo, ovšem Niemi je příliš zkušený britský profesionál, aby si to nechal jen tak líbit. A on na stejném místě se pokoušel zaútočit sám. Teď měl Jonsson nějaké potíže, ale to už je tady cíl. Švédové první, druhé místo, na třetím místě Kainiemi. Znamená to tedy, že Jimmy Nielsen si připisuje 5 bodů, Per Jonsson 4 a Švédové mají celkem 9, tedy jsou stejně úspěšní jako Dánové. Jak to vypadalo na dalších místech? Si řekneme za chvilku, tady se můžeme podívat na opakovaný start. Vidíte tu chvilku napětí, teď teprve startmařál opustil místo a opakuje se start. A razantní útok nahoře Jimmyho Nielsena a dolů Pera Jonssona. To je nájezdu do první zatáčky. Takže si můžeme dopsat, že Kainiemi měl 3 body,
Olli Tirvainen 1 bod, to celkem Fínsko 4 body. Itálie 1 bod, Armando Dal Chiele měl 2 body. Armando Dal Chiele 2 body a Valentino Furlanet to nebodoval, tedy Itálie celkem 2 body. Znamená to tedy, že máme po 3 jízdách úpravu dráhy a můžeme konstatovat, že v čele závodu jsou zatím Švédové a Dánové, mají po 9 bodech. Na 3. místě jsou Maďaři, kteří mají 6 bodů. Pak mají Angličané a naši reprezentanti po 5 bodech. 4 body mají Německé spolkové republiky a Finové. No a zcela vzadu jsou předposlední Taliáni se 2 body a domácí jezdci pouze s 1 jediným bodem. Anglicko, Dánsko a Fínsko, to sú 3 dvojité vo 4. jazde. Angličania majú 5 bodov, Dáni 9 a reprezentanti Fínska 4 body. Vprava budú stáť Paul Thorpe, Veľká Británia s motocyklom KM, Olli Tirvainen z Fínska, rovnako KM, potom Hans Nielsen z Dánska, to je jediný Goden na štarte tejto jazdy, ostatní všetci jazdci majú motocykle KM, skratka Giuseppe Marcotta, Taliana, ktorý tieto motory vyrába. Kelvin Tatum z Veľkej Británie, Kai Niemi a Erik Gundersen. Tento raz si reprezentanti Dánska miesto nevymenili, pretože vidím celkom na spodu stojí na vonkajšej strane dráhy pri mantineli stojí Erik Gundersen a prakticky pohľad na štartové pole hovorí, že celá šestica zostala tak, ako mala byť rozostavená podľa prikrývok hlav, takže ešte raz vprava Thorpe, Tirvainen, Nielsen, Tatum, Niemi a Gundersen. Favoritmi opäť pochopiteľne Dáni, no ale anglickí profíci sa určite nebudú chcieť dať a je to predovšetkým prestížna záležitosť. No, tam bol trošku ubratý štart práve štartovému číslo 14, uvidíme, ako to dopadne. Do čela išiel Erik Gundersen, za ním na druhej pozícii je Thorpe, Hans Nielsen je tretí, ktorý samozrejme bude sa snažiť urobiť všetko preto, aby sa dostal na druhú pozíciu, aby maximálne bodovali reprezentanti Dánska. No, zatiaľ to tak nevyzerá. Paul Thorpe, ktorý išiel tak veľmi slabúčko v tej prvej jazde, vidíte, v druhej jazde jazdí druhý za Erikom Gundersenom, ktorý už má jasný náskok. Na 4. pozícii Kelvin Tatum, na 5. Olli Tirvainen a na poslednom mieste so štartovým číslom 13 Kai Niemi, obidvaja reprezentanti Fínska. Gundersen je jasný, stále Paul Thorpe na druhej pozícii, to je prekvapenie. Neustále odoláva náporu niekoľkonásobného majstra sveta Hansa Nielsena. Pretekári nám prechádzajú poslednou zákrutou do cieľa. Gundersen jasne víťazí, ale na druhej pozícii štartové číslo 2 a to je Paul Thorpe. Tretí skončil Nielsen, to je prekvapenie. Potom štartové číslo 1, to je Tatum na 4. mieste. Na 5. pozícii Olli Tirvainen a na poslednom mieste Kai Niemi. To znamená, že Fíni získali jeden jediný bod a majú ich celkové 5. Reprezentanti Dánska, ktorí mali 9 bodov, získali 5 plus 3 je 8 a majú 17 bodov. Reprezentanti Anglicka, druhý a štvrtý, to znamená 4 body a 3 body, to je celkové 6 bodov. Pozeráme sa ešte raz na opakovaný štart tejto veľmi zaujímavej jazde. Pozrite sa, tam je so štartovým číslom 8 Nielsen, ale s jednotkou sa tam plietol trochu Tatum, z pravej strany suverénne Gundersen, ale druhé miesto celkom na vnútornej strane dráhy. Oplatí sa tak ako v plochej dráhe tak často držať sa tej vnútornej strany a tým sa na druhú pozíciu dostal Paul Thorpe. Připravují se nám jezdci na start 5. jízdy, ve které uvidíme reprezentanty Německé spolkové republiky Mayera a Rissa, domácí reprezentanty Romana Jankovského, Pietra Švista a italský pár Armando Dal Chiele, Valentino Furlanetto.
Odstartováno. Kdo nejlépe do čela? Nejlépe do čela trojka se čtyřkou, to je dvojice reprezentantů Německé spolkové republiky. O druhé a třetí místo bojují Poláci a jezdci z Itálie. S desítkou se dostal Piotr Švist na místo třetí, pak je italský pár a Roman Jankovský, jezdec zdejšího klubu Unia Lešno, který tuto dráhu velmi dobře zná, je až na místě posledním, samozřejmě k velké nelibosti zdejšího publika. Teď už je dokonce jeho ztráta dosti značná. My se zatím díváme na vzorně spolupracující dvojicí jezdců Německé spolkové republiky, kde se v čele střídá Karl Mayer a Gerd Ries. Teď je v čele Karl Mayer a následován Gertem Riesem. Na místě třetím mladíčký Piotr Švist z Polska, pak jsou Italové Armando Dal Chiele a Valentino Furlaneto a to už je cíl. Můžeme si psát. Vítězil Karl Mayer má 5 bodů, Gerd Ries 4, celkem Německá spolková republika 9. Na třetím místě skončil Piotr Švist, ten si připisuje 3 body, zatímco Jankovský měl 0, tedy Polsko celkem 3 body. A startovní číslo 15 Armando Dal Chiele získal 2 body, Valentino Furlaneto 1, Itálie celkem 3 body. Opakovaný start a vidíte razantní útok jezdců Německé spolkové republiky na čelnou pozici, kterou také uhájili. Do 6. jazdy nastupujú Švédi s 9 bodmi, Maďarmi so 6 a československí reprezentanti 5. Vprava by mali stáť Zoltán Adorian, Bohumil Brhel, Per Jonsson, Antal Kočo, Zdeněk Tesaš a Jimmy Nielsen, ale pozerám sa, že Kočo si vymenil miesto s Adorianom, stojí celkom vpravo s modrou pokrývkou hlavy a rovnako Per Jonsson si vymenil miesto s Nielsenom a Per Jonsson stojí so zelenou pokrývkou celkom pri mantineli. Takže naša dvojica, ktorá tak dobre začala s 5 bodmi, má za súperov reprezentantov Maďarska a Švédska. Prakticky je to súboj 4 motocyklov Java. Na tých idú Adorian, Brhel a Jonsson a Tesaš. Kočo má Godena a Jimmy Nielsen motocykel Motor GM. Štartmaršál má samozrejme problémy, podstatne viacej práce ako so štvoricou pretekárov. Na štarte musí všetkých narovnať tesne pred štartovaciu pásku, aby to bolo v poriadku. Potom, keď upaží ruky a odíde od jazdcov, vtedy má možnosť rozhodca pásku uvoľniť a môže byť odštartované. Najlepšie odštartoval Jimmy Nielsen, stalčil sa na ňo aj Per Jonsson, to znamená, Švédi sú na prvej a druhej pozícii, Brhel je štvrtý, tretí je Kočo, Zoltán Adorian je 5. a na poslednom mieste zatiaľ nie. No predsa len áno, posledný zostane československý reprezentant Zdeněk Tesaš. Švédi teda suverénne už majú náskok. Tretí je stále Kočo, štvrtý jazdí Bohumil Brhel. O 5. a 6. miesto je veľký súboj medzi Zoltánom Adorianom. Už je tam náš reprezentant. Takže predsa len bojuje o ten jeden jediný bodík, aj ten je dôležitý. A Tesaš odsunul Zoltána Adoriana, podstatne skúsenejšieho reprezentanta Maďarska, na 6. pozíciu. Švédi kontrolujú jasne svoje prvé dve miesta, no a bolo by dobre, keby sa Bohumilovi Brhelovi podarilo na tejto poslednej zákrute dostať sa cez Koča, ale už to nevíde. To znamená Švédi na prvých 2 pozíciách, potom Kočo a potom dvojica československých reprezentantov. Takže v tejto jazde reprezentanti Československa na 4. a 5. mieste, to znamená 3 body. Švédi majú 9, ale pozrime sa ešte raz na opakovaný štart. Suverénne vidíte zo 17. Jimmy Nielsen a správa celkom Per Jonsson na našej jave úplne od mantinelu. Predišiel rýchlosťou, veľmi rýchlo jazdou všetkých svojich súperov a dostal sa na prvú pozíciu. Švédi majú teda celkové 9 bodov z tejto jazdy. My sme boli, už som to hovoril, na 4. a 5. pozícii, to znamená, že máme 3 body. No a reprezentanti Maďarska, to bolo 3. miesto, to sú 3 body.
a posledné miesto bez bodu, takže rovnako 3 body ako Československo. Čo to znamená celkové po týchto 6 jazdách? Veľká Británia má 11 bodov, Nemecká spolková republika 13, Maďarsko 9, Dánsko 17, Poľsko 4, Československo 8, Fínsko 5, rovnako ako Taliansko a Švédsko 18. Teda Švédi sú po 2 kolách, ak sa to dá tak povedať, o jeden jediný bod pred obhajcami titulov majstrov sveta, reprezentantami Dánska. Vynechali jsme 7. jízdu, ve které Dánové hladce porazili Maďari a Itálii. A už se díváme na start jízdy 8, ve které máme své želízka v ohni, soubojí z jezdí Německé spolkové republiky a Finska. Nervozita na štarte, bylo tam najetí do pásky, odstartováno, do čela Karl Mayer. Na druhém místě je se 14. Oli Kirvainen, vedle něj se usídlil Kainiemi, tedy finská dvojice. Na druhém a třetím místě, kde jsou naši 4., 5. Ovšem tam zle dotírá se 4. Gerd Ries, odsouvá našeho Zdeňka Tesaře na poslední místo. Tak tento vývoj se nám příliš nelíbí. Karl Mayer zcela bezpečně v čele, za ním finská dvojice, pak je Brhel, pak je se 4. Gerd Ries a úplně na posledním místě jezdí Zdeněk Tesař, který teď dokonce už odstoupil z jízdy pro poruchu svého stroje. Tak to je velice nepříjemné, jestli jsou v posledním kole. Gerd Ries útočí na našeho Bohumila Brhela, ten zatím útok odrazil, víte tam zahledí Tesaře na chviličku, blíží se cíl. A jak to vypadá? Karl Mayer si připisuje 5 bodů, zatímco Gerd Ries má jenom 1, mají Německá spolková republika celkem 6 bodů. Na druhém místě skončili Finové, 14., 13., to znamená 4 body a 3 body je celkem 7 bodů pro Finsko. A naši jezdci Zdeněk Tesař měl defekt a 2 body pro Bohumila Brhela, máme celkem 2 body. V opakovaném startu vidíte, jak se vytvořila tato situace v nájezdu do první zatáčky. Do 9. jazdy nastupujú Švédi, ktorí majú 18 bodov, Veľká Británia 11 bodov a domáci Poliaci, ktorí na veľké sklamanie asi 40 000 divákov sú na poslednom mieste a majú len 4 body. Vprava budú stať Jimmy Nielsen s motorom GM, vedľa neho Kelvin Tatum, rovnako GM, Roman Jankovský, Goden, Per Jonsson, reprezentant Švédska na Jave, Paul Thorpe, Veľká Británia GM a Piotr Švis, Poľsko, Goden. Najlepšie Kelvin Tatum, ktorý je na prvej pozícii pred Jimmy Nielsenom. No, pre Švedov by bolo veľmi dôležité, aby v tejto jazde získali plný počet bodov, aby mali ten náskok pred Dánmi jednobodový, ktorý by si chceli udržať. Jazdia na 2. a 3. pozícii. Jonsson je 3., 2. je Jimmy Nielsen, ale prvý je stále Kelvin Tatum z Veľkej Británie. Do ďalšieho kola Tatum neustále pred reprezentantmi Švédska, potom na 4. mieste je Paul Thorpe z Veľkej Británie, posledný je Roman Jankovský, teda reprezentanti Polska, opäť na 5. a 6. posledných miestach, predposledný je Piotr Švis a strata Romana Jankovského rovnako aj Švisa je už veľká. Pretekári sú v poslednom kole, Kelvin Tatum zdá sa, že už tejto jazde zvíťazí. Áno, Tatum vyhral na druhých 2 miestach reprezentanti Švédska, za nimi so štartovým číslom 2 Paul Thorpe z Veľkej Británie. To znamená, že Kelvin Tatum 5 bodov,
pozeráme sa ešte raz na štart, ako to vyzeralo. Pozrite sa na Kelvina Tatuma so štartovým číslom 1. Ten tam bol úplne jasne na prvej pozícii a dokázal naklopiť svoj motocykel, tak udržať ho na tej vnútornej strane dráhy a to rozhodlo o tom, že ten, ktorý najlepšie odštartoval, ten prišiel aj do cieľa. Tatum teda 5 bodov a 2 body Torp, Angličania 7 bodov. Roman Jankovský bez bodu, Piotr Švis 1 bod, takže Poliaci v tejto jazde jeden jediný bod. No a reprezentanti Švédska, Nielsen 4 body, Jonsson 3 body. To znamená, že Švédi majú 7 bodov, rovnako ako Veľká Británia. Připravují se jezdci na start 10. jízdy, kde uvidíme souboj našich s párem Angličanů a Italů. Chtěl bych ještě říci, že po 9 jízdách je v čele Dánsko, má 26 bodů, druhé je Švédsko 25, třetí Německá spolková republika 19, čtvrtý Angličané 18, pátí, šestí Finové po 12, my jsme na 7. místě s 10 body, 8 jsou Italové s 8 a poslední Poláci s 5 body. To vše se ovšem změní v této 10. jízdě, kde držíme palce našim, aby dobře odstartovali. Odstartoval nejlépe Paul Torp, dostal se do čela, tam mu málem jeden z italských jezdců vyjel na záda, to byla velmi dramatická situace, byl to Valentino Furlaneto, který se tam nemohl vejít. A kde jsou naši? Na místě třetím a čtvrtém jedou spolu, Angličané jsou první a tam byl pád obou italských jezdců najednou a uvidíme, zda rozhodčí zastaví tuto jízdu nebo ne, protože stroje jsou na dráze. Ano, jízda byla zastavena. Jízda byla zastavena, což je velká škoda, protože naši měli vybojovanou velmi dobrou pozici. Uvidíme, jaké bude rozhodnutí rozhodčího. Start opakované 10. jízdy, ze které byl vyloučen Armando Dalziele, který jenom 5 jezdců a velká tlačenice a těžký pád. A jízda bude zastavena opět, protože tam leží Valentino Furlaneto a Paul Torp z Anglie. Furlaneto už vstal, Paul Torp zatím leží pod svým motocyklem, tady se na něj díváme. To je velice nepříjemné zdržení, věřme však, že tomuto anglickému jezdci se nic těžkého nestalo a bude moci v závodě pokračovat. Co se tam stalo po tom startu? Podívejme se ze zpomaleného záznamu. Mně už sice na monitor svítí sluníčko, takže toho příliš moc nevidím, ale budu se snažit vám říct s bílou přilbou. Tam Kelvin Tatum se snažil dostat dopředu, s červenou tam byl Bohumil Brhel úplně nahoře. Ten se teď začal tlačit na Tatuma. A jak to tady vypadá vzadu, se zelenou přilbou, to je Torp, ten zůstal vzadu a před ním upad Furlaneto. A Torp neměl jiného vyhnutí, než mu přejet přes záda. A snad už naposled odstartovaná třetí jízda, ve které už je jenom naše dvojice v souboji s anglickou, protože i druhý italský jezdec byl vyloučen. V čele je Paul Torp, nikoliv Simon Cross, jak jste viděli v dvojexpozici, Simon Cross tady vůbec není. Na druhém místě je s 12 Bohumil Brhel, na třetím místě je Zdeněk Tesař, ale přes toho se už teď dostává Kelvin Tatum. Kelvin Tatum se dostal na místo třetí. Tedy v čele Paul Torp, na druhém místě Bohumil Brhel, na třetím místě Kelvin Tatum a čtvrtý Zdeněk Tesař, který se pokoušel zaútočit vnějším obloukem. Teď se ovšem dopustil Brhel jezdecké chyby ve výjezdu a to lišák Kelvin Tatum využil okamžitě ve svůj prospěch, dostal se na druhé místo, odsoudil Brhela na místo třetí, Tesař je čtvrtý. A to už zbývá do cíle je několik metrů, můžeme si psát, Torp 5 bodů, Tatum 4, Anglie dohromady 9 bodů, naši jezdci Brhel 3 body, Tesař 2,
celkem 5 bodů a Itálie, která měla startovat, ale sama se vyřadila z těch předchozích 2 nepovedených jízd, je bez bodového zisku. Tady se díváme ještě jednou na opakovaný start, zcela nahoře Bohumil Brhel. Po jeho pravé ruce teď se dostal do čela Paul Torp. S 11 tam vidíme Zdeňka Tesaře a mimo záběr teď se nám tam teprve objevil Kelvin Payton. No a hádam, Žreb to tak chcel, že do tejto 11. jazdy nastúpia prvé 3 celky po 2 kolách. To znamená Dánsko, ktoré má 26 bodov, Švédsko 25 a Nemecká spolková republika 19. Pozerám sa na Švédov, tí si vymenili štartovú pozíciu, takže celkom vpravo s modrou pokrývkou z hlavy bude stáť Jimmy Nielsen, vedľa neho Hans Nielsen, reprezentant Dánska, potom so zelenou Gerd Riss z Nemeckej spolkovej republiky, vedľa neho Erik Gundersen a celkom dolu pri Mantinelli Karl Mayer, reprezentant Nemeckej spolkovej republiky. Takže Dáni si svoje štartové pozície ponechali a reprezentanti Švédska si ich vymenili. To je jeden z rozhodujúcich súbojov tohto svetového finále dvojíc na plochej dráhe. Cítiť aj určitú nervozitu z týchto všetko skúsených jazdcov. Verme, že štart sa podarí. Áno, a prvý štart sa vydaril. Na prvej pozícii je Nielsen a za ním so 17 Jimmy Nielsen. Takže prvý Dán, druhý Švéd, ale už tam útočí Erik Gundersen. Pozrite sa, Gundersen prakticky nalepený na Nielsenovi. Sklopená motorka, zatiaľ mu to nevyšlo. Zatiaľ Erik Gundersen na 3. pozícii. No ale som presvedčený, že to bude skúšať. A pozrite sa, Švéd urobil chybu a Gundersen je druhý. Maličké zaváhanie, taký kopanec by som povedal, dostal reprezentant Švédska, čo okamžite skúsený Erik Gundersen využil a na prvých 2 pozíciách jazdia už Dáni. Na 3. a 4. pozícii Fíni, no a na 5. a 6. reprezentanti Nemeckej spolkovej republiky. Hans Nielsen suverenne na čele, za ním kontroluje situáciu Erik Gundersen, takže tak ako sme tu zvyknutí, pozrite sa, dokonca Hans Nielsen si dovolil parádičku na tej opačnej strane, ako sedíme my komentátori, si to dovolil predviesť nám, čo dokáže na zadnom kolese svojho motocykla Goden. Bola to parádička, ktorá sa páčila divákom, to znamená, že reprezentanti Dánska si aj v tejto jazde pripísali 9 bodov, mimoriadne dôležité. Pozrime sa ešte raz na štart tejto jazdy. Tam je Hans Nielsen s bielou pokrývkou, naľavo od neho Jimmy Nielsen, to bol súboj týchto 2 prakticky menovcov, ale reprezentanta Dánska a Švédska. Hans, niekoľkonásobný majster sveta, túto situáciu zvládol lepšie, dostal sa na prvé miesto, no a potom Švéd urobil chybu, po ktorej sa dostal na druhé miesto Gundersen. Karl Mayer z Nemeckej spolkovej republiky posledný, teda bez bodu, Gerd Riss 5, jeden jediný bod pre Nemeckú spolkovú republiku. Erik Gundersen 4 body za druhé miesto, Nielsen 5 za prvé, teda Dáni 9, no a reprezentanti Švédska, Jimmy Nielsen 3 body a Per Jonsson 2 body, to znamená, že celkové majú 5 bodov. No a Dáni, ak si to zrátame, 26 plus 9, majú 35 bodov. Reprezentanti Švédska, ktorí získali 5 bodov, pripísali si teda celkové a majú bodov 30, sú na druhej pozícii a reprezentanti Nemeckej spolkovej republiky jeden jediný bod a majú bodov 20. 13. jízda. Losdoni Svedl druhé, družstvo v prozatímním pořadí, to jsou Švédové, kteří mají 30 bodů, 6. to jsme my, máme 15 a 7. to jsou Maďaři, kteří mají rovněž 15 bodů. No, tak tento start se rozhodčímu nepovedl, ale nicméně, jak to vypadá, v čele. A to je velice škaredá situace. Tam se míchá pořadí, vypadá to, že náš jezdec vypadl pro poruchu stroje.
Je to 12. Bohumil Brhel. Zdeněk Tesař se drží na druhém místě, všem za Maďarem Antalem Kočo. Tak teď už ne, teď už se dostal na druhé místo Jimmy Nielsen, náš je třetí, ale to, co předvádějí teď jezdci na dráze, teď už předjel našeho jezdce i Johnson, takže Tesař je až čtvrtý, to je nájezd do posledního kola. To, co tam předvádějí v tom výjezdu, to smíkání do stran, vypadá, že ta dráha není v příliš dobrém stavu, ačkoliv je těsně po úpravě, tomu nerozumím. Takže nájezd do cíle. A jaké je pořadí? 5, 17, 18, 11 a 6. To znamená, Kočo si připisuje 5 bodů, zatím co jeho kolega Adorian 1 bod, Maďaři mají celkem 6 a tedy 21 bod. 17. Jimmy Nielsen má 4 body, jeho kolega Johnson 3, to znamená Švédové celkem 7. A jak to vypadá s našimi, 11. má 2 body, Zdeněk Tesař, Brhel nedojel pro defekt, 2 body celkem máme 17. To je nepříjemné, protože Maďaři se dostali před nás. Díváte se na opakovaný záznam startu, ale já už na tom monitoru skutku nic nevidím, protože nám sluneční paprsky dopadají přímo. Musíte si komentář udělat sami. Pri tomto systéme majstrovstiev sveta dvojíc na plochej dráhe po 12 jazdách sa urobí poradie 1. až 9. celku a v 13. sa stretli 2., 6. a 7. celok a v 14. na ktorú sa budeme pozerať 1., 5. a 9. celkom poradí, to znamená Dánsko, Nemecká spolková republika a Taliansko. V takomto rozostavení budú teda stať pretekári, celkom vpravo stojí Hans Nielsen, reprezentant Dánska, tretí zľava Erik Gundersen, no a samozrejme reprezentanti Talianska, Armando Dal Chiele, Valentino Furla Netto a Nemecká spolková republika, štartové číslo 3 má Karl Mayer a štvorku Gerd Riss. Najlepšie Hans Nielsen, ale pozrite sa, aké mal problémy. Tá dráha je už veľmi nebezpečná, sú na nej jamy. Nielsen okamžite stratil svoje prvé miesto, tam sa dostal na prvú pozíciu reprezentant Nemeckej spolkovej republiky Karl Mayer, štvornásobný majster sveta na dlhej plochej dráhe, ale pozrite sa, Nielsen už na ňo útočí. A kde je Gundersen? Pozerám sa, Gundersen je až 5. Erik Gundersen teda na 5. pozícii. No, hovorilo sa, že predsa nie je možné, aby Dáni vydržali na prvých 2 pozíciách každej jazde, že jednu predsa len musia pokaziť. Zdá sa, že to bude práve táto. Karl Mayer stále na prvej pozícii. Snaží sa dostať cez neho Hans Nielsen. Je tam? Áno, myslím si áno. Hans Nielsen predsa len na prvej pozícii. No tak to je fantastický výkon. Po takej nepríjemnej situácii Hans Nielsen určite to pôsobí aj na nervovú sústavu, ale dokázal prekonať tento handicap a Hans Nielsen prechádza víťazne cieľom. No, takže Hans Nielsen prvý, Karl Mayer na druhej pozícii, tretí Gerd Riss, na 4. mieste sedmička, takže Erik Gundersen predsa len o to jedno jediné miestečko postúpil. Na ďalšej pozícii štartové číslo 15, to je Armando Dal Chiele a za ním Valentino Furla Netto. Pozrime sa ešte raz na štart spomalený záberok. Nevyšiel predovšetkým Erikovi Gundersenovi. Pozrite sa, ľavo je Hans Nielsen. V týchto chvíľach ešte nemal žiadne problémy, držal sa vnútrajška dráhy, ale v tejto chvíli prišiel ten moment. Pozrite sa, nerovnosť na dráhe, tu v Lešne, kde sú majstrovstvá sveta dvojíc. Samozrejme musel ubrať plyn, zaklapnúť, ako sa hovorí v žargóne plochodrážnickom a prakticky 2 či 3 pretekári sa okamžite cez neho prehnali, predovšetkým Karl Mayer, ktorý sa dostal na prvú pozíciu. Nielsen v týchto chvíľach klesol až na 4. miesto, ale pozrite sa, v týchto chvíľach už zrýchluje a prakticky sa dostáva pri nájazde do zákruty na
druhú pozíciu. No a tu si aj udržal a potom dokonca ju dokázal ešte zlepšiť a zvíťazil. Dáni majú 42 bodov, Nemecká spolková republika 27 a Taliansko má 9 bodov. 15. jízda bude ve znamení souboje britské reprezentace, která má zatím 27 bodů, finské, ta má 21 bodů a domácí polské, která má jen 8 bodů. 5 jezdců na startu, čekáme na 6. To je Kelvin Payton, který si tam udělal ještě takovou kličku a teď už dostávají jezdci pokyn, aby se dostavili se svými stroji těsně před startovní pásku. Chtěl bych říct, že Britové mají velmi velkou snahu udržet se v té první trojici. Uvidíme, jak se jim to podaří. Zdá se, že ta havárie, kterou Paul Thorpe měl, nezanechala na něm příliš velké následky. Tyrväinen tam ukazuje, že mu vadí kameraman, že tam nevidí na zelené světlo, které se rozsvěcuje těsně předtím, než jde páska nahoru. No, takováto drobná zdržení nepotřebujeme. Doufejme snad, že už bude všechno v pořádku. Tedy připomínám ještě jednou, Angličané, Finové a Poláci odstartováno. Do čela Paul Thorpe, za ním měl obrovské problémy nejdříve s desítkou Schwyz a pak Kelvin Payton. Ten výjezd je tam v skutku hrozný. Paul Thorpe v čele, na druhém místě s 13 Kai Niemi, pak je s desítkou Piotr Schwyz. Teď na něho zaútočil Kelvin Payton a objel ho jak rychlý, když bíjí nákladák, tedy Angličané na prvním a třetím místě. Druhý je Kai Niemi z Finska, pak je Schwyz a Jankovský a Olli Tyrväinen teď útočí z posledního místa na Jankovského, který jezdí hrozně špatně a dostal se na místo 5. To vše se odehrává v posledním kole. Situace v čele nezměněná, ale ještě snad Paytonův útok na druhého Niemiho. Thorpe první, ne, tak Niemi mu to vyšlo, Kelvin Payton třetí, takže si můžeme ptát startovní číslo 2, Paul Thorpe 5 bodů, na druhém místě skončil Kai Niemi, ten má 4 body, pak byl Payton, ten má 3 body, tedy Angličané celkem 8 bodů, pak byl s desítkou Schwyz, ten má 2 body, Jankovský nebodoval, tedy Poláci celkem 2 body a 1 bod zbyl pro Tyrvänena, Finové celkem 5 bodů. Znovu se díváme na opakovaný start. Tam ta situace nebyla tak dramatická, jak později v tom výjezdu, kde tam jste viděli se Jankovskému, to je to startovní číslo 10, zepíjal stroj, musel zpomalit a teď se dostal před Paytonma, který měl hodně práce, aby to, jak se říká, zaklapnul a udržel se v sedle. Systém jazd svetového finále dvojízd na plochej dráhe hovorí, že po 15. jazde, ktorú ste videli, sa urobí zase poradie na 1. až 9. mieste a v 16. jazde idú celky, ktoré sú na 7., 8. a 9. mieste, 17. na 4., 5., 6. No a posledná jazda, 18. medzi prvými 3 celkami. Žiaľ, po tej poslednej jazde, ktoré ste videli, Maďari nás preskočili o 5 bodov, majú 21, čiže o 7. a 8. 9. miesto pôjdu reprezentanti Československa, Poľska a Talianska. Je to veľká škoda, jedna porucha na motocykli u československých reprezentantov, potom tá nepríjemná situácia zavinená nerovnosťami trate, no keby trošku smoly nebolo, mohli sme sa dostať aj do tej druhej skupiny. Takto bojujeme o 7. miesto spoločne s reprezentantmi Talianska a Poľska. Sme na tom lepšie, máme 17 bodov, Poliaci 10 a Taliani 9. Najlepšie československý reprezentant Prhel, ten je na prvej pozícii. Odštartoval veľmi dobre, prakticky ten bodový zisk, ktorý máme, už len tým, že Prhel by sa
udržal na prvej pozícii, by stačilo na to, aby sme skončili na 7. mieste. Za ním jazdí Valentino Furlaneto, potom ďalší československý reprezentant Tesař a za ním Armando Dal Kiele. Takže Poliaci opäť na posledných miestach. Veľké sklamanie pre domácich fanúšikov. Vrhel stále prvý, to je vynikajúce. Naše víťazstvo môžeme vidieť, ale ešte dostáva. Do posledného kola pôjdu pretekári. Uvidíme na prvej pozícii opäť Vrhela. Za ním stále Furlaneto a Tesař prvé a tretie miesto pre československých reprezentantov. A teraz sa zdalo, že Tesař ešte môže skúsiť zaútočiť na druhé miesto, ale už sa to nepodarí. Blahoželáme však československému reprezentantovi Vrhelovi, ktorý dokázal v tejto jazde zvíťaziť a získať pre Československo 5 bodov. Tesař bol tretí, to znamená 3 body, takže celkové sme získali 8 bodov v tejto jazde. 17 a 8, teda 25 bodov. Reprezentanti Talianska majú 6 bodov a skončili teda s 15 bodmi. No a Poliaci získali jeden jediný bod, majú celkovo 9, takže môžeme povedať, že 7. miesto obsadilo Československo s 25 bodmi, 8. Taliansko 15 bodov a posledné 9. Poľsko 9 bodov. My sa pozeráme ešte raz na situáciu, v ktorej s radosťou konštatujeme, že na prvej pozícii po štarte až do cieľa takýmto spôsobom šiel československý reprezentant Vrhel. Sedmnáctá jízda a v ní souboj těch párů, které jsou zatím na 4., 5. a 6. místě. Zatím je na 4. místě Německá spolková republika 27 bodů, 5. jsou Finové, mají o bod méně a 6. Maďaři mají 21 bodů. Zda toto pořadí zůstane takhle nebo se změní, o tom rozhodne právě tato zmíněná 17. jízda. Celá šestice na startu. Odstartováno a jak se bude dařit. Finové zahájili velký útok, ovšem v čele je s 5 Kočo, ovšem ve výjezdu vyjel příliš daleko, dostal se na 3. místo, teď už je na místě 4., je tam vytlačen Tyrväinen, takže v čele je Majer, za ním je Rys a Kai Niemi. Kai Niemi útočil vnějškem, ale Rys si zatím svoji pozici drží, tedy jestli Německé spolkové republiky ve vedoucím postavení, na 3. a 4. místě finská dvojice a na 5. a 6. dvojice maďarská. To znamená, že by to zůstalo v podstatě tak, jak jsem říkal před tím, než ta jízda byla odstartována. No, uvidíme. A Dorian se snažil zaútočit na Tyrväinena, ale ten už má dostatečný náskok. Myslím si, do cíle chybí asi 100 metrů, že už se nic nezmění. 3, 4, 13, 14, 6, 5. To je pořadí v cíli. Znamená to tedy, že Karel Majer si připisuje 5 bodů, Gerd Rys 4, to je celkem 9. A Německá spolková republika má tedy 36 bodů. 13. to je Kai Niemi, si připisuje 3 body a Olli Tyrväinen 2 body, to je celkem 5. Finsko má 31 bod a konečně 6. Zoltán Adorian 1 bod a Antal Kočo bez bodu, Maďaři celkem 1 a 21, to je 22 bodů. Tedy na 4. místě v celkovém pořadí světového finále je Německá spolková republika, na 5. místě Finsko a na 6. místě Maďarsko. Máme pred sebou poslednú 18. jazdu, ktorá rozhodne o titule majstrov sveta dvojíc na plochej dráhe na rok 1989. Zatiaľ sú na tom najlepšie Dáni, majú 42 bodov. Reprezentanti Švédska 37 a Angličania 35, teda minimálny rozdiel 2 bodov. Zdalo by sa, že tých 5 bodov
ktorí majú Dáni náskok, by im malo stačiť na obhaju titulu majstrov sveta. Sprava by mali stať Jimmy Nielsen, Erik Gundersen, Kelvin Tatum, Per Jonsson, Hans Nielsen a Paul Thorpe, ale pozerám sa opäť, reprezentanti Švédska si vymenili pozície, pretože s modrou pokrývkou hlavy celkom vpravo bude stať Per Jonsson na našej jave a teda teší nás, že v tomto veľkom finále budeme mať zastúpenie aspoň tým, že Per Jonsson, reprezentant Švédska, jazdí na československom motocykli Java. Vedľa neho stojí Hans Nielsen, reprezentant Dánska, čiže aj ten si vymenil pozíciu s Gundersenom. Potom Kelvin Tatum, Jimmy Nielsen, s bielou prikrývkou hlavy je Erik Gundersen a celkom pri mantineli stojí Paul Thorpe, reprezentant Veľkej Británie. To je teda šestica dnes skutočne najlepších jazdcov, ktorých sme si v 17 doterajších jazdách pre 40 000 divákmi v poľskom Lešne videli. Správa ešte raz, Jonsson, Nielsen, ale budeme štartovať. Tatum do pásky, rovnako Jimmy Nielsen do pásky. Je to obrovská nervozita, zase Tatum do pásky. A pre zmenu Hans Nielsen, niekoľkonásobný majster sveta. No, Kevin Tatum má za predným kolesom pásku, neprešiel celým motocyklom. No, ale pozrite sa, štartér, štartmaršal zrušil štart, takže budeme musieť štartovať ešte raz. Takže ešte raz správa, Per Jonsson, Švédsko, Hans Nielsen, Dánsko, Kelvin Tatum, Anglicko, Jimmy Nielsen, Švédsko, Erik Gundersen, Dánsko a Paul Thorpe, Anglicko. Z takýchto pozícií bude štartovať šestica najlepších jazdcov na plochej dráhe v opakovanom štarte rozhodujúce jazdy o titul majstrov sveta. Odštartovaná suverénne Hans Nielsen. Hans Nielsen na prvej pozícii, za ním Per Jonsson, na treťom mieste jazdí Jimmy Nielsen, na štvrtom Kelvin Tatum. Erik Gundersen je piatý, tak teda Gundensenovi sa zďaleka tak nedarí ako jeho kolegovi v reprezentácii Hansovi Nielsenovi, ktorý je suverénne na prvej pozícii. Stále Hans Nielsen, druhý Per Jonsson na našej jave, to je vynikajúce a Paul Thorpe vypadol. Reprezentant Veľkej Británie Paul Thorpe, ten už stojí na trávniku štadióna v Lešne a bodovať nebude. Hans Nielsen suverénnym spôsobom na prvej pozícii a jeho kolega Erik Gundersen do posledného kola na poslednej piatej pozícii. Druhý stále Jonsson, tretí Jimmy Nielsen, štvrtý Kelvin Tatum. A je tu cieľ, Hans Nielsen si pripisuje 5 bodov a takýmto spôsobom oslavuje zisk titulu majstrov sveta. Erik Gundersen má rovnako radosť, aj keď skončil na 5. pozícii. A tu je Hans Nielsen so štartovým číslom 8, ktorý v tejto jazde zvíťazil a má najväčší podiel na tom, že Dáni titul majstrov sveta obhájili. No a ak sa pozeráme do histórie, tak od 85. roku nik iný nebol majstrom sveta ako dvojica Gundersen a Nielsen v Rybniku v Poľsku, v 86. v Pokingu v NSR, v 87. v Pardubiciach, minulý rok v Bradforde v Anglicku a tento rok tu v Lešne dvojica Hans Nielsen, Erik Gundersen získala suverénnym spôsobom titul majstrov sveta celkovým ziskom bodov 48. Na druhom mieste skončili reprezentanti Švédska, majú 44 bodov, o 4 menej, a na treťom mieste Anglicko, ktoré celkové má 37 bodov. Pozeráme sa ešte raz v pomalených záberoch na štart tejto finálovej jazdy. Pozrite sa, Hans Nielsen celkom hore, úplne suverénnym spôsobom sahol do tej prvej zákruty na prvej pozícii, za ním Per Jonsson, no a prakticky takéto poradie na čele s Nielsenom zostalo až do cieľa.
Takže na záver ešte zopakujem ešte raz. Titul obhájili Dáni, druhý sú Švédi, tretí Anglicania, štvrtá Nemecká spolková republika, piatý Fíni, šiestí Maďari. My sme skončili s mladým celkom Brhel Tesaš na slušnom 7. mieste, 8. Taliansko a 9. domáce Poľsko. Pohľadom na 40 000 divákov v Lešne sa s vami lúčime, ďakujeme vám za pozornosť, dovidenia a do počutia pri ďalších športových prenosoch.